Ҫак кунсенче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен 47-мӗш конференцийӗ пырать. Кӑҫал унта 3000 ҫурӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Студентсемпе шкул ачисем пӗр-пӗрин ӑс-хакӑлӗпе тата наукӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ҫулран ҫул студентсен форумӗ сарӑлса пырать. Чи малтан ҫак конференци Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем хушшинче ҫеҫ иртнӗ пулнӑ. Халӗ ытти аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Республика тулашӗнчен те килеҫҫӗ. Студентсем форума ҫулталӑк тӑршшӗпех хатӗрленеҫҫӗ. Кашни кафедра ҫумӗнче тематикӑллӑ кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Каччӑсемпе хӗрсем малтан пӗр-пӗрне хӑйсен наука ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштараҫҫӗ, унтан республика тата ытти регионсенчи конференцисемпе конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек конференцисем пире хамӑр чӑваш чӗлхине аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн чӗлхене ытти студентсем, ытти хуласенчи студентсем тӗпчени те пире усӑ кӳрет. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи ЮНЕСКО каланӑ тӑрӑх вилсе пыракан чӗлхе тени пирки пирӗн ӑна ӗненес килмест. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш чӗлхине эпир анчах мар, ытти хула студенчӗсем те тӗрӗслеҫҫӗ, тӗпчеҫҫӗ, унпа интересленеҫҫӗ. Ман ӗҫ факультетра студентсен йӗркелесе пырасси, вӗсене наука енӗпе ҫул кӑтартса пырасси тата май килӗ таран пулӑшса пырасси. Надежда Васильева студентсене наука ӗҫӗсем ҫырма пулӑшать, хӑй те тӗпчевсем ирттерет. Халӗ акӑ чӑвашла ҫырнӑ фантастикӑллӑ хайлавсене тишкерет. Нумайӑшӗ те пирӗнтен чӑваш писательсенчен фантастика жанрӗпе ҫырнисем пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Эпӗ вара вӗсене пӑхса тухасшӑн. Пӑхса тухнисенчен эпӗ Михаил Сунтал тата Григорий Красновӑн фантастика жанрӗсене пӑхса тухрӑм ӗнтӗ. Вӗсен кӗнекисем пӗчӗккӗ пулсан та, сахал калӑпӑшӗпе сахал пулсан та вӑл питӗ интереслӗ. Унта хальхи ҫамрӑксем, ҫиччӗмӗш класс ачисем ӗнтӗ, хальхи Шупашкарти 21-мӗш ӗмӗре куҫса килеҫҫӗ, 35-мӗш ҫула. Ҫавӑн пирки питӗ интереслӗ. Унта эпир пӑхса тухнӑ тӑрӑх, ҫак ачасем хӑйсен ҫул ҫӳревне калаҫнӑ тӑрӑх «Пионер сасси» хаҫатра пичетлесе кӑлараҫҫӗ хӑйсен тӗлӗнтермӗш историне, тӗлӗнтермӗш ҫул ҫӳревне. Кӑҫал Сталинград ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫу юбилейӗ пулнӑран конференцире ытларах ҫак пулӑма халалланӑ ӗҫсем пулчӗҫ. Экологи темипе ҫырнисем те сахал мар. Ҫакӑн йышши конференцисем ҫамрӑксене наукӑпа кӑсӑкланма хистеҫҫӗ, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи конкурссене ҫул уҫаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Данифа Тагирова, Андрей Спиридонов.